Nai. Pat tanyoe inoe. Nyoe tanyoe inoe bak store ngon lôn, bak studio jih. Nyoe jih peugah-peugah mainan-mainan tu tengok kan. Jih awai b-boy sama. Tapi inoe ka lagèe graffiti artist, nyoe peubloe lé nyoe. Jadi ureueng nyoe, tanyoe takunjung inoe ijok hadiah lagi. Tiep ureueng ijok saboh. Nyoe na lomba hadiah dari Aceh dah bang. Karya si Ruben, Kurbani Akbar, awak Aceh, tapi inoe ka stay di Jakarta. Angke lagèe nyoe cara-cara tanyoe diplomasi ngon nanggroe luwa. Very good. Вот такие вот красота у нас, холсты. Теперь будет наша коллекция. Скоро их пристроим, сейчас ещё распакуем. Пока под защиту, но Galak that jih karya aneuk Aceh, bunoe na ipeugah ngon bahasa droe kan. Nyoe ka diidang kupi karena iteupeue tanyoe awak Aceh le kupi, jadi kupi nyang diidang. Nyan hadiah nyang ka iseudia untuk tapuwoe keunoe u Aceh. Lagèe biasa tanyoe tapeugah video bacut lam keudè jih ngat na keunang-keunangan sinoe. Nyang keu meunan kiban cara tanyoe tameungon, tapeugöt hubungan internasional dari hobi tanyoe, dari profesi tanyoe. Jadi sama-sama jeuet tatuka-tuka sehingga awaknyan di respect tanyoe cit dan diboh yum tanyoe. Inti jih tanyoe harôh tapeugöt keusan nyang gèt keu Aceh, bèk ituri Aceh lam hai-hai brôk sagai. Oke. Ya, nyoe ka tateubiet dari keudè jih, nyoe na oleh-oleh jok nyoe. Nyoe tapuwoe di Aceh nyoe.